Nir malä kɛ nhiam kɛn a diaal in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kɛ Nuer TV. Bia kä mal banɛ ruacni ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ kä kɛ ruacni ti go̱r liɛŋ kɔn ni ti kɔn cɔal kɛ Nuɛri. Banɛ ruac kɛ kui̱ Bol Mel kɛnɛ wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit ɛnɔnɔ. Tëëkɛ jɔw mi ca nööŋ gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ meny ti ŋuan ti ci kɛn kɛ kɔk. Ɛnɔ, ɛ jɛn banɛ ruac thi̱n ɔn kä mec tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ ka̱m ni tin kɔn la ja̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ tɛɛt. Banɛ ruac kä jɛn lɛr ɛmɛ go̱r ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ li̱ŋ kä. Kä mɛ nanɛ ca lat ɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, tha̱a̱ŋ guäthni la kɔn ruac ɛn ɣöö thil gua̱a̱th dee mec dee kɛ jek thi̱n. Duundɛ ɣöö Kiir kɛnɛ Bol Mel ti kɛn kɛ plan. Ɛn plan diɛn ɛmɔ ɛn tämɛ lɛ̱̈dɛ. Kä go̱r jɛn ɣöö dee jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan dee jɛ liŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn ruacni dee kɔn ka liŋ ɛ gɔaa dee kɔn a nyuak ni di kɔ̱kiɛn ɛn kɔn go̱r ɛ bän ɣöö dee kɛn kɛ liŋ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɛn bia kɛ mal kä Nuer TV. Ɛnɔnɔ, ɛn walɛ mi ruac kɔnɛ ɛ cäŋ kä 13 kä pay 6 ruɔ̱n 2025 ɛnɔnɔ. Jɔw lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ci Bol Mel mec ti ŋuan cɛ kɛ kɔk. Kɛn mec ɛ tɔ̱ni kɔk kɛnɛ kɛnɛ Kiir Mayardit ɛ plan mi ca rialikä kɛn. Kɛn mec ɛ tɔ̱ wä kɛn kɛ kɔk kä Russia. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan wä kɛn kɛ kɔk thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ kuäär Russia wecɛ mi mɛn nyieeny kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ca mec ca kɛ kɔk thi̱n. Kä mec ɛ tɔ̱ mi ruac kɔn kɛ gua̱a̱thdiɛn ɔ kiɛ kɛ duŋdiɛn ɔ ɛn tämɛ. Mec ɛ tɔ̱ wa kɔk kum Uganda, ci kum South Sudan wëë, ci Bol Mel ci wee nɔ. Ba mec ɛ tɔ̱ ba kulɛ kɔk. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn dee la ji̱ South Sudan. Cakɛ pen ɣöö dee kɛn kɔk kɛ mec ɛnɔnɔ. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö cakɛ nhök ɣöö dee kɛn kɔk kɛ mec, so kɛ kui̱c ɛmɔ ti kɛn ti kɛ plan diɛn ci kɛn rialikä kɛ kum Uganda kɛɛl. Kä ŋäc kɔn kum Uganda mɛ lätdɛ kä kɔn kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɛri. Näkɛ kɔn kɛ helicopter i̱ bä kɔ kɔn kɛ chemical i̱, so ŋäc kɔn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in la ja̱a̱ŋ kiɛ nɛy tin la ruac kɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la kumɛ ja̱a̱ni mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö international community cɛ kɛ nhök ɣöö dee kɛn kɔk kɛ mec. Ci kɛ diɛn cu la̱th kɛ ɣöö bikɛ ruac kɛ kumɛ Uganda kɛ ɣöö ŋäc kɔn mi lät kumɛ Uganda, kumɛ Uganda la kɔakɛ ni jɛ yio̱w ɛnɔnɔ. So ci kɛn mec tɔ̱tɔ̱ni ci kɛn kɛ kɔk. Ci kɛn kɛ ka̱m tɛɛt kɛn mec ɛ tɔ̱. Ci kɛn kɛ ka̱m tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛmɔ ɛ ruac Bol Mel kɛnɛ Kiir Mayardit. Lɛt kɛn lat ɛmɛ kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk kɛ kɛn mec tin ca kɛp ɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛ mec ti ŋuan lo̱ŋ tin kɔn ca kɛp, by the way. Kɛn mec ɛ tɔ̱ mi ca kɛp ɔ target diɛn kɛ Nuääri ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk. Kɛ ɣöö dee mec Nuääri dee kɛ kɛp, ala disarmament dee jɛ carried out, kɛ ɣöö dee mec ɛ tɔ̱ dee kɛ kɛp, ɛ kumɛ dee ɛn Kiir. Jɛn plan ɛ lät kɛnɛ jɛ. Kɛn ɣöö ba Bol Mel ba jɛ la̱th wi̱i̱ kɔam. Mi ruac kɔn ɛ tämɛ kɛn mec tɔ̱tɔ̱ni. Ci gaat Nuääri ci kɛn kɛ jek diɛw ɛ jɛ ci video mɛ ci jɛ tuany mi kulɛ guic ɛnɛ. So mi ci gua̱a̱th dan ɛ kɛn ni tuany diɛw ɛ jɛ tëëkɛ thur mi ci nɛn. Ɛn thur nɔmɔ jɛn thur ɛ mac ɛ da̱a̱n ɛn pay jek ca kɛp ɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ɛn mac ɛmɔni. Ca kɛ jek ɛn tämɛ. Jek kɛ kɛ mec ti ca näk kä kɛ. Kɛn mec tɔ̱tɔ̱ni. Mi dɔ̱ŋ cɛn dee nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ kɛ dɔ̱ŋ ca jɛ dee nhɔk nɛy ti kɔn duëëliɛn kɛ ɣöö nɛmɛ ni ɛ duëël nɛɛni kɔ̱kiɛn, company nɛmɛ. But ruac kɔn ko̱di ci ja̱a̱ŋ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r mëë ci kɛn ɛ la̱t lät. Ci wut ɛ cɔal kɛ Bol Mel ɛ cɛ mec ti̱ti̱ cɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn kɛ nööŋ ruecɛ da̱a̱n canɛ lan ɛ wän kä Russia. Canɛ nɛmɛ mi liŋ. Ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ disarm kiɛ ba meckiɛn ba kɛ kɛp. Nɛmɛ ɛ long term plan kɛ kɛ. Ɛ plan mi ci kɛn rialikä. Ko mëëdan canɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci kumɛ United Nations ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö ba mec ba kɛ kɛp. Ba mec ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kiɛ bi unified force bikɛ ka̱p kɛ mec lɛl jɛ kɛ tet ɛ kumɛ raar. Ko ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ala South Sudan ci corruption ci di̱t. Corruption ko cɛ di̱t. Ɛn ɛ mec cɛ dee kɛn kɛ kɔkɔ dee kɛn kɛ use kɛ kui̱ ko̱rɛ. A jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lo̱kɛ. A jɛn ɛ kual lo̱k ɛn ɣöö ba mec ba kɛ kɔk ɛ kumɛ South Sudan kiɛ bɛ kɔk raar kä market la mec wiak kɔak ɛ thi̱n. Cua nɔmɔ cu kɔn yu ŋa̱c ɛn ɣöö mi cuɔɔdɛ la̱t. But ɛn tämɛ ko ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ Uganda lɛl rɔɔdɛ ram mi dee maar dee jɛ nööŋ, maar mɔ dee jɛ nööŋ kam South Sudanese ni kärɔ̱diɛn la kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri kɛ kui̱ ko̱ri danɛ ci tuɔɔk ni kɛ 2013 ci kɔn tëë ci kɛn kɛ la̱t canɛ kɛ nɛn. Ci kɛn Nuääri kɛn kɛ näk kɛ 2013, ci kɛn Nuääri kɛn kɛ nyɔk bɛ näk kɛ 2016, ci kɛn Nuääri kɛn kɛ nyɔk bɛ näk kɛ tämɛ kɛ 2025. So ti diaal a ti kɛ ti lat kɛ kum Uganda. Kä kum Uganda cɔl rɔɔdɛn ɣöö kɛn kɛ mediator kɛ ji̱ maarä ti nööŋ kɛ mal. Kä jɛn ɔ jek kɛn dicdiɛn jek kɛn rɛy wec kä South Sudan. Mi jek kɛn dicdiɛn rɛy wec kä South Sudan bä kɛn a kɛ chemical i̱. Ɛnɔnɔ. Ɛŋu mi kua guic dee lɛt ci international community kui̱c kɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Dee lɛt ci kui̱c kɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. No, ŋäc kɛnɛ. Nɛmɛ ɛ system ni jɛn kɛ kɛ. So la kɔn a guic ɛn ɣöö international community la kɛn a lar ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ Kiir ɛ mi jiɛɛk, but kɛn kɛ kɛn itin kɔn tekɛ tet kɔ ba na näk bä. Ko nɛmɛ jiɛk kɛ yio̱w thi̱n ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ba mal ba jɛ lat kä South Sudan ca lat baŋ. Lat kɛ jɛ kɛ ŋu, lat kɛ jɛ kɛ yio̱w. Kumɛ Uganda ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk kiɛ ɛn ɣöö ba mec ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba ŋa̱ckɛ jɛ. Kä mec ti kɔn naŋ kɛ kɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö run kɛ ɣöö alamɛ la lo̱k kɛ ɛ international community ɛ mi ci jɔɔc. Mi ci jɔɔc mi ca ŋa̱c cikɛ ta̱a̱dan la kɔn post kɛ jɛ kä social media lat kɔn kɛ ɛn ɣöö ci nɛmɛ tuɔɔk kɛ nɛmɛ. Jɛn ta̱a̱dan la kɛn kul wi̱i̱ a ŋa̱c bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ jɛ ŋa̱c. So mɛn pa̱nykɛn bikɛ puɔ̱c kɛ ɣöö ca duɔl la bi nɛn raar. Go̱rkɛn ɣöö ŋuan dee kɛ a lat kɛ secretly, la lat kɛ kɛ piny. A jɛn ta̱a̱dan a nɛn yɛn ɛn tämɛ mi ci na wä ruac na ci kumɛ jaa nhɔk la na yɛn ɛ kiɛ kɛɛpɛ na kɔ lo̱k ɣöö ba mɛn ci jiäk kɛn lat ba liŋɛ ni kɔ̱kiɛn. Jɛn system nan a use kɛn mɛn in puɔ̱ny in kɛn international community bä use kɛn mi ce̱tkɛn mɔnɛ. Mi ca kɔn näk kä kɛn kɔn lat thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba liŋɛ jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ. A jɛ la kula gɔaa kɔ mi te mi ci tuɔɔk ba jɛ gɔ̱a̱r piny kä kɛn social media ni tɔ̱ ba jɛ kula ŋa̱c ɛ kɛn. So ci Bol Mel ɛn tämɛ kɛn ɛ Kiir Mayardit ci kɛn mi ci nɔmɔ ci kɛn ɛ la̱t. Duŋni ɣöö cɛ jɔɔc kɛ ɣöö ca mɛc ca kɛ nɛn already. Cieŋni kɛm kɔlɛ dan cikɛ na bok ɛ jɛ bän ca nɛn bä already. Kɛ ti ŋa̱c kɛn tämɛ. A jɛn kui̱ la nɛn tämɛ bi kɛn wä gɔ̱r kɛn ji̱ United Nation mission bi kɛn gɔ̱r nɔ mɛn ca lat wecɛ mɛn ɛ jiɛkɛ cia nɛn ni a la Bol mu bɛ ci kɛn mɛ kɛn nɛy ti cual kɛ mɛ ja̱a̱ŋ mɛ bi kɛn Medical Sans Frontier bi kɛn bä kä Fangak. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ca jɛ wä gɔ̱a̱r online ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nakä na nakä Nuɛrɛ, nakä Nuɛr civilian ɛ kumɛ Kiir Mayardit. A jɛn duɔ̱p raan kui̱n lɛ nɛn kɛ ji̱ ku kɛn lɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ni wal ci kɛn dee ruac kɛ kui̱dɛ mi nakä na kɛ piny. Ɛnɔ ci kɛn ɛ ruac thi̱n. So mi banɛ ŋa̱c ɛ tämɛ tɛɛt kɛn ɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ji̱ maar kädan mi ruac kɔn kɛ reality mi lat kɔn thuɔ̱k ɛn cualɛ thuɔ̱k. Tɛɛt ɛ tɔ̱n especially tɛɛt cikɛ nɛ kɔn. Kɔn tämɛ kɛn ɛ kɔn nak kɔn kɛ wɛr kɛn ɛ cäŋ dɛr kä Fangak. Ɛnɔ ɛ nyɔk gëërkiɛn bɔni te gëër yɛn nhiali kɛ tɛɛt bɔni tha̱a̱ŋdiɛn. Nɛɛri kɔn la wi̱i̱ a bo̱k yɛn kä ŋa̱ni te nak kɔn kɛ riɛn nhiali kɛ kɛn. Kɔ la kam ni kɔ dɔ̱ tɔ̱tɔ̱ cikɛn diɛɛr thi̱n ɣöö nakä na. Cikɛn diɛɛr näk kɛn gaat Nuɛr, näk kɛn män Nuɛri, they don't care. Jɛn ta̱a̱dan tekɛ thi̱n. So jiökɛ ni yɛn nɛnɛ mec tin ca kɛp ɛ Kiir Mayardit kiɛ ci kɛn mec tin kɔn ci kɛn kɛ no̱o̱ŋ kä Uganda ti no̱o̱ŋ kä Russia ci kɛn kɛ naŋ dhɔrdan ɛn ti tɛɛr thi̱n kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɛn diaal ci kɛn kɛ moc kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ disarm. But cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛn tämɛ ca mec ti tɔ̱ni ca kɛ jek. Mec tɔ̱ ca kɛ jek ɛ Nuääri. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n mi go̱r nɛndiɛn bi wä kä Facebook bi jɛ wä jek thi̱n. Kɛ ɣöö dee tin kɔn ɛn tɛ la tin la ruac kɔn kɛ kui̱dɛn dee kɛ wä ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ mec thi̱nkiɛn. Wa mac mi ji̱ di̱t kɛ mec tɔ̱tɔ̱ kɛ mec ti ŋuan ca kɛ ka̱p kɛnɛ tin kɔn cual kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ rɛy wi̱c kä Malakal. So nɔmɔ mi la̱t kɛ Bol Mel kɛ ɣöö ba Nuɛr ba kɛ näk ɛ jɛn ta̱a̱dan lät kɛnɛ mɛn mi tɛm ruac kɔn jɛn lät kɛnɛ ɛn ban nyɔk jek lät rɔ̱diɛn. Nyuak jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal, bye bye.